Já, í sambandi við Evrópusambandið þá hefur dögun hvorki beitt sér fyrir aðild eða á móti aðild. Við viljum að aðildarviðræðurnar verði kláraðar og að þjóðin ráði niðurstöðunni, hún hafi síðasta orðið. En vegna þess að við styðjum nýju stjórnarskrána þá er gluggi í henni sem býður upp á það að fólk geti komið sínum málum á dagskrá í þjóðaratkvæðagreiðslu. Og ef að sá gluggi verður nýttur þá og niðurstaðan leiðir til einhverja breytinga á því ferli sem nú er í gangi þá munum við að sjálfsögðu virða vilja þjóðarinnar. Þegar hverju ætlið að beita ykkur í þjóðaratkvæðagreiðslu samningum aðild að Evrópusambandinu? Ég held að dögun muni ekki koma til með að beita sér á einn eða neitt veginn. Það hefur allavega ekki verið tekið nein ákvörðun innan flokksins það að dögun hafi einhverja eina skoðun í þessu máli. En hins vegar veit ég að það eru fólk sem er bæði sem sagt, mjög andugt aðild innan okkar aða og fólk sem að, eins og ég sem hefur ekki gert upp hugsun og svo eru aðrir sem eru hreinlega búnir að ákveða það að þeir vilji að Ísland verði hérna aðeila að Evrópusambandinu og það er að góða lýðræði, það er alls konar skoðanir.